Falchagou Gali Antur. Bienvenue à votre émission de musique celtique, écossaise et irlandaise. Avec vos animateurs Le quartier maître Bruce Sinclair. et la cartographe Margaret McLennan. Vous y entendrez de la musique, mais aussi des petites capsules culturelles, des rires et des foleries. Et naturellement, n'oubliez surtout pas de préparer votre chope, car nous aurons notre traditionnel toast, bien entendu. Alors, montez le volume, asseyez-vous confortablement. Votre émission hebdomadaire commence maintenant. Bonsoir tout le monde et bienvenue à une autre émission du Gali Antur en ce mardi 29 avril. Eh oui, déjà le mois d'avril qui fout le camp. Et la belle température la chaude température qui revient, malgré la neige qu'on a eue en fin de semaine. Tu parles d'un problème, toi? Normalement, vous devez supposer m'entendre. Est-ce que quelqu'un peut certifier ou pas? C'est bizarre. Moi, ça me dit que ça fonctionne, mais... Je fais des tests. Entendez-vous? Entendez-vous? 1, 2. Ah, OK. Bon, au moins quelqu'un entend. C'est perfect. Bon, OK, excusez. J'étais en train de faire des tests avec le téléphone, puis... Donc, ce soir, de la musique. Peu de blabla. Si je suis seul pour l'instant. Peut-être que la cartographe viendra me rejoindre. On verra au cours de la soirée parce qu'il reste encore des petits détails pour les rapports d'impôts de certaines personnes à faire. Donc, voilà. Fait qu'on va y aller tout de suite en musique avec Gali Antur Ballade. Sailing through the wild storm on the Gali Antur we go with Bruce Sinclair and Margaret McLennan. Tales of seas they sow, battling the waves that crash, brave hearts beating fast, adventures on this ship, stories that will forever last. From the shores of old Scotland to the lands across the sea, the Gali Antur takes us where no one else would be. From pirates and sea monsters to treasure buried deep, Bruce and Margaret fearlessly sail with secrets they will keep. Oh, the Gali Antur, a vessel so grand with Bruce and Margaret, sailing hand in hand they sing of epic sails and the oceans they roll, the legends of the sea, forever our hearts below.
My love to my bride with dear caresses and pride shall ever be shown. Each virtue most rare her soul possesses, and fair and sweet as she grows. My heart used to rove in boyish folly before her love I had known. But now I'm her own, my heart is holy, my darling's alone, alone. To be my fair young Mary with thee, my beautiful bride, in love true and strong that ne'er shall vary a bond the clergy have tied. This covenant sure, approved by heaven, secure, shall ever abide. And since with good will thy hand is given, I thrill with pleasure and pride. That flourished a bright and beautiful, out from above, desiring greatly, love unto me I drew. None else could have moved that tree, so stately it was only for me that it grew. Shall ever be shown. Each virtue most rare her soul possesses, and fair and sweet as she grows.
Mon père, il m'a marié avec un marchand de velours. Le premier jour de mes noces, il m'arriva un vilain tour. Ah, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Le premier jour de mes noces, il m'arriva un vilain tour. On vint cogner à ma porte à 3 heures avant le jour. Ah, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. On vint cogner à ma porte à 3 heures avant le jour. Levez-vous, jeune mariée, oh, levez-vous, car il est jour. Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Levez-vous, jeune mariée, oh, levez-vous, car il est jour. Y a du monde à la boutique qui marchande de la velours. Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Y a du monde à la boutique qui marchande de la velours. Que le daube emporte la boutique aussi les marchands de velours. Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Que le daube emporte la boutique aussi les marchands de velours. Les chevaux de chez mon père, ils sont mieux soignés qu'amour. Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Les chevaux de chez mon père, ils sont mieux soignés qu'amour. Sont soignés au foin, l'avoine, un coup d'étri avant le jour. Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Sont soignés au foin, l'avoine, un coup d'étri avant le jour. Et moi qui suis jeune mariée, faut-il que je me lève avant le jour? Oh, guélon là, la jeune falurette, oh, guélon là, la jeune falurée. Dressed in the dark, and she whispered amen. She was pretty and pink like a young girl again. 20 years married, but she never thought twice. She picked up her bags and walked into the night. Silver wings carried her over the sea, from the west coast of Ireland to West Tennessee, to be with her sweetheart. But she left everything, from Galway to Graceland, to be with the king. She sang Love Me Tender, that's the song she liked best. She had Elvis, I love you, tattooed on her breast. But they landed in Memphis, her heart beat so fast. She dreamed for so long now she'd see him at last. She knelt by his graveside day after day. Come closing time, they would lead her away
be with her sweetheart. Well, she left everything from Galway to Graceland to be with the king. In the thousands they came from the whole human race to pay their respects at his last resting place. Ah, but blindly she knelt there, and she told him her dreams, and she thought that he answered, oh, that's how it seemed. And they dragged her away, it was handcuffs this time. She said, my dear man, are you out of your mind? Don't you know that we're married? See, I'm wearing his ring. I come from Galway to Graceland to be with the king. I come from Galway to Graceland to be with the king. In a neat little town they call Belfast, apprentice to trade I was bound. And many an hour sweet happiness have I spent in that neat little town. I took a stroll down Broadway, meaning not long for to stay, when I met this pretty fair maid come traipsing along the highway. Her eyes, they shone like diamonds, I thought her the queen of the land. And her hair, it hung over her shoulder, tied up with a black velvet band. I took a stroll with this fair maid when the gentleman passed us by, and I knew she meant the doing of him by the look in her roguish black eye. A gold watch he took from his pocket and placed it right into my hand. And the very first thing I said was, bad access to the black velvet band. Her eyes, they shone like diamonds, I thought her the queen of the land. And her hair, it hung over her shoulder, tied up with a black velvet band. Before the judge and the jury, next morning I had to appear. And the judge, he said unto me, young man, your case, it's proven clear. We'll give you 7 years of jail to be spent far away from the land, far away from your friends and relations, betrayed by the black velvet band. So come all you my young fellows, a warning take by me.
When you're out on the town Milans, beware of the pretty Collins. Her eyes, they shone like diamonds. I thought her the queen of the land. And her hair it hung over her shoulder, tied up with a black velvet band. Her eyes, they shone like diamonds. I thought her the queen of the land. And her hair it hung over her shoulder, tied up with a black velvet band. C'était Black Velvet Band de McCool. Ce soir, je vais prendre ma voix Radio-Canada avec une basse profonde. C'est ça, avoir mal à la gorge. Pour moi, c'est le résultat. On va aller... c'est ça, vous voyez ce que ça donne? On va aller... je se ramasse avec une voix d'ado. Adolescent en pleine mutation. Ce soir, on va discuter un petit peu. Je retourne sur des choses qu'on a déjà parlé à l'époque, donc la mythologie irlandaise et autres. Puis, est-ce que ça vous tenterait de chasser le trésor de l'éprochonne? Ah, intéressant, n'est-ce pas? C'est le petit bonhomme avec sa grosse marmite remplie d'or. La légende du Léprechaun tient une place primordiale au sein de la mythologie irlandaise. C'est un véritable symbole de la Saint-Patrick. Cette créature, elle se reconnaît à sa toute petite taille, sa barbe rousse et ses oreilles pointues. Et si vous souhaitez rencontrer ces petits êtres, il vous faudra être rapide et vif car ils vous échappent en un clignement d'œil. Mais voulez-vous vraiment les rencontrer? Descendants d'humains et d'esprits, les léprochaunes errent d'un monde à l'autre et n'ont pas bonne réputation. Selon la légende, ces créatures celtes cachent dans leur chaudron un trésor qu'ils protègent coûte que coûte. Gare à celui qui osera s'en emparer. Eh oui. Si vous avez la chance de voyager en Irlande, je vous conseille une petite visite à Dublin, au Musée national des Léprochaunes. C'est un musée interactif qui vous invite à découvrir la riche mythologie du pays, entre autres. Ensuite, dans cette mythologie celtique, il y a le château de Blarney en Irlande et sa pierre de l'éloquence. La légende raconte que cette pierre, aujourd'hui encastrée dans les créneaux du château, accorde le don de l'éloquence à quiconque se penche pour l'embrasser. Mais cette légende mystérieuse a plusieurs versions. La première raconte que la pierre fut donnée par la déesse Cleodna à Cornac, McCarthy, afin de gagner un procès. Victorieux, ce dernier lui rendit hommage en l'intégrant au mur du château. Selon l'autre légende, la pierre aurait été donnée par Robert de Bruce à la famille McCarthy afin de le remercier de son soutien lors d'une bataille décisive. D'autres légendes expliquent encore différemment l'histoire de la pierre de l'éloquence. Oserez-vous embrasser cette mystérieuse pierre celtique? Une autre petite légende avant de retourner en musique. Entendre les échos dans la vallée de la déesse Dana. Voyez-vous où je m'en vais? Aventurez-vous au cœur de l'imaginaire celtique irlandais en découvrant l'histoire de la tribu de la déesse Dana. Comme le décrit Mano dans sa culturissime chanson, la tribu de Dana mêle dieu, déesse, magicien ou encore druide au pouvoir magique. Selon la légende, Dana est à la fois une déesse bienveillante qui conduit sa tribu à la victoire et une déesse guerrière maléfique.
L'histoire raconte que la tribu de Dana détient 5 talismans, dont la pierre de Phal, aussi appelée la pierre du destin. Dans la mythologie celtique, la pierre de Phal réussit à distinguer les hommes dignes d'accéder au trône lorsqu'ils s'assoient sur elle. Aujourd'hui, elle est conservée à Newgrange, un site archéologique impressionnant à ne pas manquer lors de votre voyage en Irlande. Rendez-vous ensuite à Killarney pour observer les collines de Paps, considérées comme étant la poitrine voluptueuse de la déesse Dana. On retourne donc en musique, cette fois-ci avec The Moonshiner, Clana Morna. I've been a moonshiner for many's the year. I spent all me money on whiskey and beer. I'll go to some hollow and I'll set up me still, and I'll make you a gallon for a 10-shilling bill. I'm a rambler, I'm a gambler, I'm a long ways from home, and if you don't like me, well, leave me alone. I'll eat when I'm hungry and I'll drink when I'm dry. If the moonshine don't kill me, I'll live till I die. I'll go to some hollow in this country, 10 gallons of wash and I'll go on a spree. No lover to follow and the world is all mine. I love none so well as I love the moonshine. I'm a rambler, I'm a gambler, I'm a long ways from home, and if you don't like me, well, leave me alone. I'll eat when I'm hungry and I'll drink when I'm dry. If the moonshine don't kill me, I'll live till I die. Oh moonshine, oh how I love thee. You killed my poor father and now you tried me. Oh bless all moonshiners and bless all moonshine, for the breath smells as sweet as the dew on the vine. I'm a gambler, I'm a long ways from home, and if you don't like me, well, leave me alone. I'll eat when I'm hungry and I'll drink when I'm dry. If the moonshine don't kill me, I'll live till I die. I'm a rambler, I'm a gambler, I'm a long ways from home, and if you don't like me, well, leave me alone. I'll eat when I'm hungry and I'll drink when I'm dry. If the moonshine don't kill me, I'll live till I die.
fisherman's daughter. I know the danger and beauty of the ocean. Each wave holds a cure and a cruelty. They haul their boats on the land, but that never kept the man from dancing between lights, green and red, port and starboard. I'm a miner's daughter, and he moved a mountain for me, taught me to dig deeper, beyond and beneath what the eye could see. He'd say, balance your goals, turn your back to the cold and move forward. Between lights, green and red, port and starboard, port and starboard. When times change, the hands don't stop moving. He went back to the ocean just to keep us afloat. And down with the ship was the headline that broke me. So who am I now? I'm the fallen man's daughter, and you are the lighthouse I see from the darkness, caught between port and starboard. And those damn October winds call to young men and keep them between lights, green and red, port and starboard, port and starboard, port and starboard, port and In the year of our Lord 1806, we set sail for the Cove Way of Cork. We were sailing away with a cargo of bricks to the Grand City Hall in New York. We'd an elegant craft, it was rigged fore and aft, and how the trade winds drove her. She had several masts, and she stood several blasts, and they called her the Irish Rover. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away.
There was Barney McGee from the banks of the Lee. There was Hogan from County Tyrone. There was Johnny McGurk, who was scarce stiff of work, and a chap from Westmeath named Malone. And there was Slugger O'Toole, who was drunk as a rule, and Fighting Bill Tracy from Dover. And young Pat Chris McCann from the banks of the Bann was the skipper of the Irish Rover. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. Here we go! We have stayed several weeks when the measles broke out, and our ship lost its way in the fog. Oh my God! And the whole of the crew was reduced down to two, with myself and the captain's old dog. Well, the ship struck a rock, oh Lord, what a shock, and nearly tumbled over. But 9 times around, and that poor old dog was drowned. I'm the last of the Irish Rover. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. So fare thee well, my pretty little girl, I must sail away. Irish Rover de Adrian Wall. Ah, ça brosse un petit peu, ça, là. Ça fait du bien, hein? Ça brosse un peu trop ma voix aussi. On va continuer encore un petit peu avec les légendes. Défier le monstre du Loch Ness. La légende du monde du Loch Ness alimente la mythologie celtique depuis plusieurs siècles. Situé à proximité d'Inverness, le Loch Ness s'apparente à un vrai décor de cinéma. Au calme, sombre, brume et sombre. Au calme et sombre, brume épaisse, montagne aux alentours, on se croirait dans un film de science-fiction. Trouvez pas? Et que serait l'histoire du Loch Ness sans son célèbre monstre? La légende raconte qu'un immense serpent de mer habite les eaux du lac. Surnommé Nessie par les chercheurs, le monstre fut aperçu pour la première fois au 6e siècle et depuis continue à faire parler de lui. Hoax ou réalité? Bonne question, hein? Les scientifiques s'accordent pour dire qu'un animal de cette taille ne pourrait pas se nourrir dans ce lac. Visitez donc ces lieux somptueux et le Loch Ness à défaut de l'apercevoir. Et qui sait, avec un petit verre de scotch ou 2, ou 3, ou 4. D'après moi, à partir du 5e, devrait être capable de voir le monstre du Loch Ness. On ne sait jamais. Gravir le siège du roi Arthur. Tout le monde a rêvé un jour de devenir le roi. Et pourquoi pas devenir le roi Arthur en même temps? Qui n'a jamais entendu parler de la légende du roi Arthur? Ce preux chevalier propriétaire de la légendaire épée Excalibur est l'un des héros de la mythologie celtique. La légende d'Arthur ne cesse de vivre dans les pays celtes et notamment en Écosse. À Édimbourg, vous pourrez découvrir l'Arthur Seat, le siège d'Arthur, colline située sur un immense volcan. Selon certaines légendes, le nom de cette colline fait directement référence au roi Arthur, qui devint l'un des monarques les plus puissants d'Europe durant le Moyen Âge. Belle place à visiter, je vous le dis. Pas de détour à faire. En Écosse, une banshee peut en cacher une autre. La banshee, Bean-si en gaélique, est une légende très populaire de la mythologie celtique. La légende reste pourtant floue puisqu'elle a de multiples versions. Selon certaines, la banshee prend la forme d'une jeune femme séduisante, une magicienne capable de chanter merveilleusement bien une musique insufflée par les dieux. Selon d'autres légendes, cette créature prend la forme d'une vieille femme fantomatique,
afin d'accomplir un présage de mort. Ce qui revient souvent dans la mythologie celtique, c'est le cri des banshees, un cri surnaturel qui reste indescriptible. Attention à ne pas la croiser. Ensuite, il y aurait une autre légende aussi, au pays de Galles. C'est un cadre qui est très romanesque, par contre, entouré c'est de découvrir la légende de l'autre monde. Dans la mythologie celtique gauloise, l'autre monde s'appelle Henwin. C'est l'équivalent de Cid dans la légende irlandaise. Ce monde merveilleux où règne le roi Araun est un jardin où la jeunesse dure et où la maladie épargne ses habitants. Une véritable utopie, mais il est difficile de le trouver. Il se situe parfois très à l'ouest, mais parfois il n'est accessible que par la mort. D'autres fois encore, son entrée se trouve sur l'île Lundy, à Glastonbury. N'hésitez pas à vous rendre sur les hauts lieux de la mythologie celtique pour découvrir les magnifiques paysages qui, s'ils ne sont pas ceux d'Anwin, sauront vous ravir. Vous vous plairez à identifier cet autre monde à travers les légendes, les décors vertigineux du pays de Galles. Et qui sait, la porte s'ouvrira peut-être devant vous et bye bye. Ah là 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 là. Et une petite dernière avant de retourner en musique, les traces du mythe d'Andreas. Au pays de Galles, le diable s'appelle Andreas. La légende raconte qu'il adopte plusieurs formes. Une figure masculine avec des cornes et des sabots de cheval, ou des animaux associés à la sorcellerie tels que le bouc, le corbeau, le chien, le coq et le cochon. Tous de couleur noire, plusieurs apparitions d'Andrés ont été rapportées à travers le temps. En passant par l'église de l'Elnhernart, vous apercevrez la trace de ces sabots qui persistent sur une tombe. D'après la légende, c'est en essayant d'échapper au vicaire qu'il la laissa. Dans la région de Snowdonia, au sommet de Cunhindall, l'histoire raconte que d'étranges manifestations de brume et de fumée proviennent de la cuisine d'Andreas. Enfin, lors de votre voyage, ne passez pas à côté du pont du diable, situé au-dessus de la rivière de Lune. Il a été construit par Andreas pour permettre à une femme de traverser la rive et rejoindre sa vache, en échange de la première vie qui la traverserait. Terrifiant, non? Et on retourne en musique avec Knuckle Circus du groupe Whole Black Dog.
gather round for a story to be had of a 6'6" strapping lad. He'd enlist to the Navy of his own port stead and make a name and then return home. Towering man, quiet and shy, he hugged his kids and kissed his wife goodbye. And he said, young Billy, don't you cry, for soon I'll be coming home. And she wished Johnny would stay home. Johnny came aboard with a gleam in his eye. On the dock below there stood his wife, smiling and waving as she said goodbye. And to me she yelled, bring Johnny home. Never had we seen such a vaulting man, with a thirst for knowledge and a course well planned. He spoke of his family again and again, and a life he soon would sow. Yeah, we'd all see Johnny home, and we'd all see Johnny home someday, to his wife and kids assuring it's okay. We'd eat and we'd drink and we'd end the day with a sad old sailor's song. And we'd all see Johnny home someday. We'd reminisce and we'd laugh and we'd watch the kids play, talk about how we're gonna spend our days. Yeah, we'd all see Johnny home. The captain was an undaunted man. He swore he knew his enemy all firsthand, and we knew someday he'd make his stand if again their paths did cross. It was dark as hell on a ghostly night. The cannon fire was the only light, and what we saw next was a sickening sight, and the captain's life was gone. To the battle we all saw Johnny run. Johnny jumped in without a fear for his life as the enemy boarded our starboard side. We were 15 down and dropping like flies when I saw Johnny's eyes turn red. And he let forth a scream and a ravenous might, with a pistol in his left and a cutlass in his right. Like a wild hurricane he commenced to fight. This battle's not finished yet, and to Johnny we owe our debt. And we'd all see Johnny home someday, to his wife and kids assuring it's okay. We'd eat and we'd drink and we'd end the day with a sad old sailor's song. And we'd all see Johnny home someday. We'd reminisce and we'd laugh and we'd watch the kids play, talk about how we're gonna spend our days. Yeah, we'd all see Johnny home. Then the crew joined in until the ship we breached, with a newfound vigor of 10 men each. Some did die and some did flee, but in the end our crew stood tall. Then we all looked at Johnny, now covered in blood. He collapsed to his knees, cursing heaven above. For me punishment, here what have I done? And he muttered, I failed them all. And we all saw Johnny fall. And we all saw Johnny home that day, to his wife and kids assuring it's okay. We told him of the battle on the 5th of May, and not a braver man had fought. And we all broke down when she started to cry, and then she fell down beside him and she said goodbye. And the children fell in with her by her side, and for the lost time stood still. And England stood for the months of prayers, but when unanswered as she drew back her long dark hair. And we all watched as she died a little bit right there. Then she stood and addressed me as Sir. Thank God you brought Johnny home. Johnny Home, Musical Blade. Bon, ben, il reste encore un petit peu de légende à vous raconter. Je vais y aller pendant que j'ai encore de la voix. On va aller de ce côté-là. Attendez un petit peu. Mettez légendes, voilà. Arpenter la chaise d'Idriss. Le cadère d'Idriss, aussi appelé la chaise d'Idriss, est une montagne qui, selon la légende, serait hantée. Ne vous y risquez surtout pas la nuit au sommet de la montagne. L'histoire raconte que quiconque y passe la nuit se réveillerait transformé en poète ou en vieux fou.
Selon certaines légendes, le nom de la montagne tire son origine du géant Idris qui s'en servait comme chaise lorsqu'il regardait le ciel et les étoiles. D'autres légendes affirment que c'est le roi Arthur qui choisit ce nom lorsqu'il avait établi son royaume. Tous les lieux empreints de magie ou de mythologie celtique sont de merveilles à visiter, à la fois pour tenter de retracer mythes et légendes et mieux comprendre la culture contemporaine, mais également aussi parce que ce sont des lieux enchantés et des paysages spectaculaires qui vous attendent. Voilà, c'était un petit peu la dernière partie des mythes et légendes un petit peu de cette époque-là, de ce pays, l'Irlande, l'Écosse. Voilà, ça fait que c'est un petit peu ce qu'il y avait dans ce coin-là. À part ça, est-ce qu'il y aurait d'autres? Ah ben oui, c'est vrai qu'il y a un petit détail aussi que vous connaissez. La forêt de Brocéliande, connue dans le monde entier, cette forêt bretonne a gagné sa popularité grâce à Merlin l'Enchanteur. C'est ici que cette figure légendaire de la littérature arthurienne aimait venir se reposer. Et c'est encore ici qu'il rencontra Viviane, dont il tomba amoureux. Cette dernière qui utilisa l'enseignement de Merlin pour l'enfermer dans les bois afin qu'il reste avec elle à tout jamais. À Brocéliande, où plusieurs sites sont magiques, à l'image du fameux tombeau de Merlin. Et sinon, est-ce qu'il y en a d'autres? Ah, ben oui. Le dragon du pays de Galles. Ah, présent sur le drapeau du pays, le dragon rouge du pays de Galles ne fut pas choisi par hasard comme emblème, ce drapeau renvoyant à une légende axée sur l'affrontement sanglant entre deux dragons, le dragon rouge des Gallois et le dragon blanc des Anglais, combat que remporta le dragon rouge. On le retrouve également dans la devise « Le dragon rouge donne de l'élan ». Et sinon, ben voilà. Fait que c'est un petit peu les légendes les plus connues de ce coin de pays. Fait que, puis, il y en a d'autres, d'une façon ou d'une autre. Comme Finn McCool, le géant de la chaussée des géants. Dans la région septentrionale de ce territoire vivait un géant irlandais nommé Fionn McCool, ou en irlandais, Fionn McCoel. Fionn McCool est l'un des personnages mythologiques les plus célèbres d'Irlande. C'est bien lui qui est crédité de la construction de la chaussée des géants. Pour ceux qui se rappellent ou qui ont déjà vu des photos de la chaussée des géants, c'est des pierres, c'est de la roche qui est en forme hexagonale, on dirait un trottoir qui a été fait de main d'homme, mais pourtant c'est naturel. Si vous avez la chance de voir des photos de ça, donc la chaussée des géants. Faites une petite recherche et vous verrez. Sinon, Steph, pose ta question concernant les pirates d'expérience. Que veux-tu savoir? Et pendant que j'envoie de la musique, on va pouvoir y répondre.
true love did meet. It was there we went to courting. My love went off to sleep. I had a bottle of Burgundy wine. My true love she did not know. It was there I poisoned that dear little girl down on the banks below. I drew my saber through her. It was a bloody knife. I threw her into the river. It was an awful sight. My father often told me that money would set me free if I would murder that dear little girl whose name was Rose Conley. And now he stands at his cabin door, wiping his tear-dimmed eyes, mooning for his only son upon the gallows high. My race is run beneath the sun. The devil is waiting for me, for I may murder that dear little girl whose name was Rose Conley.
When I look into your eyes, I see that you want me. No, it's all so far away, but I feel that you still haunt me. You're like a hunter when he sees quarry. Together we will survive. You don't have to worry. I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You have your place forever in my heart. I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You have your place forever in my heart. Till the night it's gone, till it's time to go. All I want to know is that you'll never be all alone. All the day your beautiful eyes are in my mind. What can I do to win your heart again? I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You'll have your place forever in my heart. I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You'll have your place forever in my heart. I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You'll have your place forever in my heart. I don't want to see you crying. Inside I feel I'm dying. You'll have your place forever in my heart. Forever in my heart. To Win Your Heart de Selfish Murphy. Je vous ai pas parlé de préparer votre verre pour un toast, mais il y en aura un pareil. On a une personne qui écoute tout en silence, cachée souvent derrière les tonneaux de rhum. Des fois elle est là, des fois elle n'est pas là. Elle nous dit, des fois elle nous fait un petit coucou. Fait que c'est juste pour souligner aujourd'hui l'anniversaire de André Champagne qui, tout bout de champ, fait un petit coucou, nous apparaît, nous dit qu'elle est là pendant qu'elle travaille. Fait que bonne fête, ma chère amie. On pense fort à toi. On va se faire une bouffe, un de ces quatre. Et qu'on en profite un peu. Ça fait longtemps qu'on ne s'est pas vu. Fait que là-dessus, profitez-en bien. Et à bientôt. Fait que slancha, ma chère André.
L'émission s'en va tout doucement sur la fin, mais c'est pas fini encore. J'ai encore 2 belles vagues de musique. Fait que là-dessus, on va certainement en profiter encore. Puis je vais pouvoir vous dire, entre les 2 prochaines vagues, les émissions qui s'en viennent. Et aussi, vous dire que le 100 quartier reprend la mer pour les événements de l'été, en commençant avec l'événement phare de la saison, qui est le salon de la passion médiévale, qui sera au centre Belle. Pas le gros centre, là, mais celui de Laval. La place Belle, pardon. Place Belle à Laval. Et ils seront présents sur place pour vous accueillir et parler de piraterie avec vous. Puis il y a plein d'autres choses aussi à l'intérieur, comme à l'extérieur. Si vous avez le goût d'entendre tirer du canon et tout, on aura un Black Joe qui va être très heureux de vous montrer son canon Liberty. Fait que vous allez voir, il cogne le canon. Il en est fier, notre Black Joe. Fait que venez faire votre petit tour. Ils vont être là samedi et dimanche. Moi, si j'ai la chance avec le cartographe, on va peut-être essayer de passer dimanche. On verra là, tout dépendant. Il y a tellement de choses à faire dans une vie qu'on manque de temps. Fait que, qui sait? Là-dessus, on va retourner en musique avec le groupe, un groupe que Black Joe aime bien, qui m'a recru avec la chanson Sulky. Sulky chez nous, quand vient le printemps, je prendrai une bière en attendant. Les jours tristes, j'écoute sur mon stéréo pour changer le mal de place un air des hélicos. J'imagine chez nous l'été, ce qui quand il fait beau. Le bruit des vagues, le soleil puis le salin, tout le monde est là, une petite bière à la main. Je regarde au loin en écoutant la musique à jeun. Sulky chez nous, quand vient le printemps, y a ben du monde qui passe leur temps. On sème l'espoir aux 80, je prendrai une bière en attendant. Rencontre des chums, ça fait longtemps que j'avais pas vu quoi de neuf, mon pote de quai c'était devenu. On se donne la main puis on va rattraper le temps perdu. Les femmes sont belles, la bière est bonne, partez va commencer puis il manque plus personne. On tape du quai en écoutant la musique qui résonne. Sulky chez nous, quand vient le printemps, y a ben du monde qui passe leur temps. On sème l'espoir aux 80, je prendrai une bière en attendant. Arrive, on est encore sur les quais, y'a rien de plus beau qu'un coucher de soleil sur la baie. On va sortir les guitares, mon puis mon champi, on va se mettre à jouer. Le bruit des vagues, la lune, puis la salade, on va dormir là-dessus en rêvant à demain. On va remplir mon champ, j'en viens chez nous. Sulky chez nous, quand vient le printemps, je prendrai une bière en attendant.
attendant. Les jours tristes, j'écoute sur mon stéréo pour changer le mal de place un air des hélicos. J'imagine chez nous l'été, ce qui quand il fait beau. Le bruit des vagues, le soleil puis leur salin, tout le monde est là, une petite bière à la main. Je regarde au loin en écoutant la musique cajun. Sur le quai chez nous, quand vient le printemps, y'a ben du monde qui passe leur temps. On sème l'espoir aux 80, je prendrai une bière en attendant. Je rencontre des chums, ça fait longtemps que j'avais pas vu. Quoi de neuf, mon pote de quai, c'était devenu. On se donne la main, puis on va rattraper le temps perdu. Les femmes sont belles, la bière est bonne, partez va commencer, puis il manque plus personne. Au tape du quai, en écoutant la musique qui résonne. Sur le quai chez nous, quand vient le printemps, y'a ben du monde qui passe leur temps. On sème l'espoir aux 80, je prendrai une bière en attendant. Arrive, on est encore sur le quai, y'a rien de plus beau qu'un coucher de soleil sur la baie. On va sortir les guitares, mon puis mon champi, on va se mettre à jouer. Le bruit des vagues, la lune, puis la s'enlève, on va dormir là-dessus en rêvant à demain. Je m'en vais remplir mon champ, je reviens chez nous, puis ôtez-vous du chemin. Sur le quai chez nous, quand vient le printemps, y'a ben du monde qui passe leur temps. On sème l'espoir aux 80, je prendrai une bière en attendant. Sur le quai de chez nous, l'été d'avant, y'a moins pied, puis un peu de temps. On sème l'espoir qu'on a en dedans, je prendrai une bière en attendant. They sailed away on that gallant bark, Roy Neal and his fair young bride. They had ventured all on that bounding ship that danced on the silvery tide. And his heart was young and his spirit light as he kissed her tears away. And they watched the shore retreat from sight of their own sweet Dublin Bay. They sailed when the storm arose
stars and the lightning swept the deep. When the thunder crash broke the short repose of the weary sailor's sleep, Roy Neal, he clasped his weeping bride and he kissed the tears away. Oh, laughed was a fearful hour, he cried, when we laughed so in Dublin Bay. On the crowded deck of that doomed ship, some fell in their deep despair, and some more come with a holier heart sought the God of the storm in prayer. She has struck a rock, the sailors cried in their breath of wild dismay, and that ship went down with the fair young bride that sailed from Dublin Bay. Sailed away in that gallant bark, Roy Neal and his fair young bride. They had ventured on that bounding ship that danced on the silvery tide. But his heart was young and his spirit light as he kissed her tears away. And they watched the shore retreat from sight of their own sweet Dublin Bay. A Scotsman clad in kilts left the bar one even fair, and one could tell by how he walked that he drank more than his share. He fumbled on until he could no longer keep his feet, and stumbled off into the grass to sleep beside the street. Ring ding diggy diggy daddy oh, ring dum diggy daddy oh. He stumbled off into the grass to sleep beside the street. About that time, two young and lovely girls just happened by, and one says to the other with a twinkle in her eye, See old sleeping Scotsman, so strong and handsome build. I wonder if it's true what they don't wear beneath the kilt. Ring ding diggy diggy daddy oh, ring dum diggy daddy oh. I wonder if it's true what they don't wear beneath the kilt. Quiet as can be. Well, the year was 1578. I wish I were in Shorebrook now. When a letter of marque came from the king to the scummiest vessel I'd ever seen. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of barest privateers. Well, Elijah Barrett cried the town. I wish I were in Shorebrook now. And 21 men, all fishermen true, would make for him the antelope crew. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns and shed no tears. I
Well, the antelope sloop was a sickening sight. I wish I were in Shorebrook now. She had a list of the port with her sails in rags, and the cook and the scuppers with the staggers and jacks. God damn them all. I was told we'd cruise the sea for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, The last of Barrett's privateers. On the King's birthday we sailed again. I wish I were in Shorebrook now. We were 91 days to Montego Bay, pumping like a madman all the way. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. On the 96th day we sailed again. I wish I were in Shorebrook now. When a bloody great Spaniard hove in sight, with our cracked 5-pounders we had made the fight. God damn them all. I was told we'd cruise the sea for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. Well, the Spaniard lay low down with gold. I wish I were in Shorebrook now. She was broad and fat and loose in the stays, but the catcher took the antelope 2 whole days. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. Well, at last we stood 2 cables away. I wish I were in Shorebrook now. Our cracked 5-pounders made an awful din, but with one fat ball she stove us in. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. Well, the antelope sloop pitched down on her side. I wish I were in Shorebrook now. And Barrett was smashed like a bowl of eggs when the main trunk fell and took both me legs. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. So here I lay in my 23rd year. I wish I were in Shorebrook now. It's been 6 long years since we sailed away, and I just made Halifax yesterday. God damn them all. I was told we'd cruise the seas for adventure and gold. We'd fire no guns, shed no tears. I'm a broken man on a Halifax pier, the last of Barrett's privateers. Bon, ben, que voulez-vous, hein? Les aléas de Dame Nature. Pour nous faire chier en fin de semaine, il a neigé. Puis là, ben, comme ça nous a pas fait chier tant que ça, ben là, on a décidé de nous faire chier autrement. Envoyer un petit orage, moi vous faire du vent, moi vous faire des éclairs, vous allez voir, vous allez en pâtir un petit peu. Merci, Dame Nature, de te rappeler à nous pour dire que oui, on le sait que tu existes, fais-toi-en pas. Bon. Pendant qu'on a du courant, je vais en profiter tout de suite. Jeudi midi et peut-être 20h, ou sinon peut-être midi et 20h, notre cher Billy Bob Bones va sortir de sa cage et va nous faire de la belle musique. Fait que branchez-vous, soyez à l'écoute si vous avez le goût d'entendre la musique.
Sinon, vendredi, il n'y aura pas de musique pirate au métal, parce que We Rock the Dead va être en congé parce que notre cher animateur va être au Salon de la Passion médiévale, que je vous rappelle qu'en fin de semaine, c'est le Salon de la Passion médiévale. Allez faire un tour à Laval, voilà. Ensuite, samedi soir, à 20h, heure Québec, non, excusez, 23h, heure Québec, 20h, heure californienne, c'est Spidey Monkey Chanty Radio qui sera en ondes. Donc, à 11h, vous êtes capable de l'écouter pareil, là, puis même la gang là-bas, là, vous n'allez pas faire quoi que vous n'êtes pas capable de vous brancher ou trouver le moyen de l'écouter, faites-les. Dimanche, c'est sous toute réserve, je crois que, paraîtrait-il, si je me rappelle bien, que notre capitaine Smo sera sur la route. Alors, je serai peut-être tout seul sur les ondes. Tu vois, on verra s'il y a de la musique ou si ce sera carrément un petit break. Ensuite, mardi, bien entendu, je serai de retour et cette fois-ci, je crois que la cartographe va être de retour enfin. Donc, ça va te permettre de commencer le mois de mai du bon pied. Elle sera enfin libérée de tous les impôts et tout. Fait qu'il nous reste une dernière mini-vague de 3 chansons qui nous fait en même temps, curieusement, va nous faire défoncer un petit peu l'émission. Ben ça, c'est gracieuseté de Hydro-Québec et Dame Nature en équipe qui fait qu'on a cette rallonge. On y va tout de suite avec Rolling Down to Old Maui de Storm Weather Chanty Choir. It's a rough, tough life, full of toil and strife, we whalers undergo. And we don't give a damn when the gale is done, how hard the winds do blow. So we're homeward bound, it's a damn fine sound, with a good ship taut and free. And we don't give a damn when we drink our rum with the girls of old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Once more we sail with a northerly gale through the ice and sleet and rain, and the coconut fronds on the tropical isles we soon shall see again. 6 hellish months have passed away in the cold Kamchatka Sea, but now we're bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. How warm the breeze on the tropical seas, now the ice is far astern. The Hawaiian maids on the island glades are awaiting our return. And the big black eyes even now look out, hoping someday they will see our baggy sails running for the gales, rolling down to old Maui. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Once more we sail with a favourable gale, towards our island home. Our mainyard's sprung and our whaling's done, and we ain't got far to roam. Our studs'l booms are carried away, what care we for that sound? A living gale is after us, thank God we're homeward bound. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui.
Now we're anchored in the bay with Kanakas all around. Oh, with chats and stuff alow away, they greet us homeward bound. And now ashore we'll have good fun, we'll paint the beaches red, lying in the arms of Hawaiian maids, with a big fat aching head. Rolling down to old Maui, me boys, rolling down to old Maui. We're homeward bound from the Arctic ground, rolling down to old Maui. Anytime by the wind or rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Anytime by the wind or rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Anytime by the wind or rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Anytime by the wind or rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Into the distance, my hometown fades. I still remember a childhood games back on the shores of sand. We live the lives we've planned and try to find reason in this hurricane season. Out in the screaming winds, count those gone waves we'll bring. We've been forgiven for losing our reason. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Anytime by the wind and rain, we're out again sailing. In a house is a memory, Metaphano and the brewery. Into the distance, my hometown fades. I still remember childhood games back on the shores of sand. We live the lives we planned and try to find reason in this hurricane season. Out in the screaming winds, God knows what waves we'll bring. We've been forgiven for losing a reason. Dreaming back in your arms when I held you tight. See my little girl smile, give me strength tonight.
the house is a memory, megaphone around the brewery, all around, all effulgency, feel the sound on their faces, another star in Galicia. Copperhead Road, Wakefire, c'est là-dessus que notre émission se termine. Eh bien oui, malgré les petits ennuis techniques que Dame Nature nous a offerts. Fait que là-dessus, je vais vous souhaiter à tous une très bonne semaine et une très bonne fin de semaine aussi à l'équipage du Sang-Quartier qui sera en démonstration au Salon de la Passion médiévale. Fait que n'oubliez pas d'aller les voir, d'aller leur faire un coucou, même si c'est juste 5 minutes. C'est important, on est là. Faites-le.
Et ça nous fera. Ça leur fera, parce que moi, je n'y serai pas. En tout cas, je vais peut-être essayer de passer, mais on ne sait jamais. Faites-leur un coucou, ça va leur faire énormément plaisir. Fait que là-dessus, ben, je vous dis Machenli Vendrasta et à mardi prochain.